Cicing mah. Bin macengér bongi, eh bilang. Adi taruh bongi-bongi kamu nyediain dia. Kéngkén utang bin. Adi malah pesu dadong adi jak grogi ya dia. Coba jangan. Padahal pucuk bang mau nganceng. Adi mek keblak, keblak tadi. Ampun, ampun. Ada Déwa Ratu, tuh. Sangkan ampun wénten ring Cakak Mengwi. Ampun. Eh, Ratu dia ngererak, tuh. Aduh, niki sama tiang kalau sekarang sebab tadi dah ngaduk-ngaduk kan, tuh. Tiang tidak boleh. Boleh tidak. Boleh tidak ngaturang ngayah mriki lakar. Benar. Ampun, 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 Mi. Ampun. Aduh. Balik, balik. Nah. Aduh. Kenapa ini? Ampun. Tiang balik, tiang boleh tidak. Tiang balik tidak. Boleh tidak ngaturang. Ya. Don titiang raris pamedek sareng sami trepti dong Ratu. Lanang-lanang tempel bagian melinggih. Waduh, kami tahu. Dan jangan, Mi. Nggih. Nggih. Tukang. Niki dah mati. Ampun tukang. Mik tukang mik sampun main. Ada. Tukang niki. Nggih. Niki wau. Aduh, niki nyirian jagat. Oh, ini. Mik rusak apa bungut ya rusak. Betul. Bentuk mik jadi yang ngigel Ratu katos bibih mekemikan. Ruang kibang yang saya jadi telu. Tapi Bu, di tiang wénten odalan mangkin niki. Oh, nak sampilan tiang inget-inget ngigel. Bener ngigel ya pusing. Anggen tukang gamel top luar biasa. Aduh, tepuk tangan penabuh tiang luar. Penabuh bagus-bagus, ganteng-ganteng, tabuh kompak. Eh, ijo ngereras sama niki. Aduh. Ya, lerang ini penabuh. Eh, banjaran iki baso tabuh boleh. Ngereras. Tapi samian mesti lapé. Wah, masih ada orang mau ini ya. Udah, minta dong. Loh, yo. Nah, ini namanya gitu. Gitu, ada. Gini. Oh, udah itu jangan sampai ulung itu. Nah, biasa nih. Kadang tepuk sing ke barang ya. Aduh, nak bulan kenten, aduh. Dia ngereras penyapu kecil luar biasa. Kita juga, apa dah bulan itu? Apa dah baso? Apa dah baso? Dah 11. Bagaimana dia di jalan orang ayam lagi di jam 7 sampai tadi. Kali di jam boleh ngayah. Ngayah ngigel titiang polih, ngayah mekemé polih, tiba di samping barat. Amé letus-letus lawah. Tukang, ya, oleh dia ngedek tuh, dia semangat, dia lagi ngaturang ngayah, ini lagi kebus tangan, tukang lawah, ini yang baru tadi, hidup nih, hari ini, dan mereka, ya. Kentang, kenapa mungkin yang nunas bisa itu? Lawah cian. Ibu area si Cero nih, duh, rasa mai. Ini awal bibit enak, mai. Ini area enak, mai. Tapi dia jangan nunas, nunas, namun di yang kamu turun ayah, kita kalau mati nunas, jadi itu. Di mana tuan kita, kita yang cuma. Ada yang makin perlancar. Pengawali malih jaga atas tadi dia dumun normal. Dan yang tidak bayarnya, kawetan, oh. Yang niki pada napi, Bu? Niki sakit bapaknya apa yang menggerak kami? Nih, Pak. Satu sama kan, itu. Yen kadena kuno, yen kadena kuno. Coba. lantas nggih. Cek saru, tiang kita nama buta niki. Napi Pak bani nganggé kacamata niki. Bukalah kacamatamu. Bila kau ingin memandang, tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong. Aduh, Pak. Sayang, embong cucu. Kalau tepuk ya, Pak, misi, Pak, barang magedé misi, Pak, makanya. Kuman sakit ya. Uning, Pak, tapi sakit ya. Binatang merayap. Uning, apa binatang merayap? Cicak napas. Iya, kenapa ya? Aduh, kénten lian bayu yang sampun polih ngaturang ayah driki Ratu, penyampa luar biasa wau kan iki wénten ngaturang téh, wénten ngaturang wédang PKK titiang ijuk niki lho. Ya Ratu, perginan tiang ibu tahu. Nggih. Tapi tiang-tiang wédang. Nah, wau tiang pun wédang. Menapi tiang-tiang téh. Nggih, dados téh, téh napi téh manis. Nah, malih bos yang serat ya. Oh, téh napi téh tawar. Nah, téh napi? Téh THR. Wong gila sih dari itu. Nah, tapi itu, betulan ketemu banyak penabuh, kalau Ratu Levina, aku mau main kayak gitu, banyak penabuh itu. Kangen, tapi itu. Tapi penabuh ini bagus-bagus, sampai di bawah tua, tapi itu. Ih, dong Déwa Ratu, kemudian kita makan ini, tahu ngatur, yang tukang puniki sampun.